Hello guys, I am Alato Naga and once again welcome back to my channel. Aji sabse age breaking news tu enika ase. For the first time Ukraine aro Russia majot te larai jate for the first time India khan bi Russia khan ke against kuri ase aro against kuri kena tate Russia khan para demand kurise ki Ukraine te tate secret ballot etu banai kena kiba kuribo koise, etu vote na system etu laga UN khan etu vote kurise. To India khan bi etu Russia khan ke against kurise. More than 100 nations, mane more than 100 country khan para Russia khan ke against kuri kena etu khan tu nohobole dibo koi kena enika ula ase koise. Etu tu first time ase India khan para vote dia tu UN te, kila mane India khan tu absent hoi thake, Russia khan ke bi support na kure, Ukraine khan bi support na kuri kena neutral te bohi thake. Hoile bi aji tu for the first time India khan ke bi Ukraine ke support kuri kena Russia against kuri kena vote dise koi ase UN te. Etu karne sabse age etu apni khan ke janai dia ase. Aro ekdum hobo laga de, ja kali Kerala te manu khan para na tai khan laga God te sacrifice kure na. To poila Christian manu khan to poila Old Testament te etu animals khan na kati kena Isor ke enika worship kure. Hoile bi Kerala te ajikali tai khan tu manu khan kati kena sacrifice kure ase. Etu to ekdum nohobo laga ase. Aji first time nohoi, poila bi Kerala te enika hoise. To aji bi maiki duita missing hoi kena ja duijon tu paise koi ase, mori kena thakise. Aro tai khan para conclude kurise etu tu tai manu khan para duru loi kena tai jon ke kati kena tai khan la Isor khan ke sacrifice kuri kena worship kuri kena ase koise. Etu tu ekdum nohobo laga ase. Oi, manu laga life Isor ke sacrifice kuri dia ase, etu tu ekdum nohobo laga ase de. Etu karne, etu bi information karne, apni khan ushar kuribo karne, apni khan ke janai dia ase. Etu tu Kerala te ase, yate tu nohoi, hoile bi enika hoise koi kena apni khan ke janai dia ase. Aro aji Tuesday morning te Dimapur te, tate Manipur te ja laga, Senapati te ja laga gari, passenger gari na, tate passenger gari te manu 14 bukhi kena thakise koise, including driver. To tate achanak para tate para Manipur phale para gari accident hoi kena manu duijon tu on the spot morise koi ase. Aro etu gari tu pani bitor te enika jaise. Etu time te locals khan para phataphat ahi kena tate manu duijon pani bitor te ja tu save kuribo parise koise. Aro jokhom pa manu khan tu hospital te loi jai kena ase koise. Etu karne ajikali olop hushar kuribo lage ase driver khan bi. Passenger gari ase to manu bishi bukhi kena enika accident kuri dise koile ekdum nohobo to na, enika hoi ja ase. Etu karne awareness karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Etu to aji 8 AM nishina te hua laga ase de. Aro ekdum bhal laga ase, kila mane Assam aro Arunachal Pradesh government tai khan tu etia dui bar boundary laga, etu Assam Arunachal te boundary tate problem hua laga discussion kuri ase, minister level para discussion kuri ase. Etu nishina aji bi second round tate Assam laga minister, Arunachal Pradesh laga minister tai khan enika meeting kurise, ekdum top level para enika discussion kurise. Ati board etu neighbor state te problem no ulabo karne future te enika discussion kura ase koise. To Nagaland, Assam te bi enika problem ase na. Etu nishina Nagaland government khan bi initiative lobo lage ase, Assam government khan logote discussion kuribo lage ase. Etu boundary issue tu solve kuribo lage ase. Kila mane ekdum nohobo laga ase. Hoile bi Nagaland te tu state logote boundary issue nohoi kena bitor Nagaland moja te bi chuka te bi boundary issue hua ase, Sumi Zeliang enika nishina na larai kuri ase to, ekdum nohobo laga ase. Etu karne Nagaland government khan morom para etu khan tu initiative loi dibi koi kena etu bi request kuri ase. Aro Assam te, Assam police khan para manu khan para drugs bishi dhuri kena rakhise koise. Etu time te, etu heroin laga, etu tu drugs inka kha laga na, etu kinka kha laga ase najane, hoile bi heroin koi ase, apni khan tu bujibo, etu drugs na sunflower heroin ki ki koi to, etu laga 45 crores laga dam dhuri loi kena ase koise, 45 laga dam, 45 crores laga dam, etu tu ekdum dangor dhuri loi kena ase. Etu tu ekdum bhal kam kuri kena ase Assam police khan para. Nagaland te tu enika record na banai. Hoile bi Nagaland police khan bi enika olop ajikali bishi kam kuri ase, khushi pai ase. Enika kuribo lage ase, Assam police khan logote example lobo lage ase. Kile mane enika public log te jaise koile public khan pura khai kena biya ho jabo to na. Etu karne etu bi short para apni khan ke janai dia ase. Aro West Bengal te Congress laga minister ekta, tai tu minister ase, te hoile bi poila tai tu Tamil Nadu school te president thakise koise, pura Tamil Nadu la school te principal thakise koise. Etu time te tai pura teacher post na etu recruitment kurise aro tate poisa bishi khai kena thakise koise poila pura. Etu karne ja kali ED khan pura ahi kena tai logote question kurise, like 24 hours nishina question kurise koise, etu piche te arrest kuri kena ase koise. Etu karne politician khan bujibi, kun kun hoile bi bujibi. Apni aji para ase koi kena chor kuribi. Future te etu ulabole ase na, ek din na ek din to apni ke dhuri lobole ase. Etu karne morom pura chor na kuribi politician khan. Example, ete West Bengal laga etu minister nishina. Tai poila pura chor kura laga ase to, tai president hua time te na, etu recruitment aha ase koi kena crores kiman khaise najane na. To poila pura khai kena poisa bi kot jaise najane, hoile bi aji tu tai jail te jabole ase na. Etu karne morom pura hushar kuribi politician khan, morom pura poisa bishi nakhaibi, public laga ase, public khan ke di dibi koi kena, etu bi apni khan ke janai dia ase. Guys, notun ase koile morom pura subscribe kuri dibi, aro share bi kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase, and thanks for watching this video.